Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a opo seremonia fu a Canada Caribbean Top, presidenti Chandrikapersad Santokhi go a mofo. A taki abra wrokomakandra fu Canada nanga CARICOM, a taki abra tyentyi fu a klimaat, a weer so bun. A taki over fasi fu tyari a ekonomia kon na fesi ini a kontren disi fu NAMCO gi wan langa pisiten. A taki owktu fa fu opo pasi gi porti kondre fu feni moro moni èn fa fu prati a kuku a tapu wan yoisti fasi. Munde di psa de a ministeria fu OW kari nyun prijs kon di yu sa mu pai efu yu wani abi wan primisi fu bow. Moro sma sa kon na strati tu fu luku fa yu e bow èn efu yu e hori yu na a primisi di yu kisi fu bow. Bowpolitie so bun. Rajesh Kalising di na ondro direktoro fu a wroko anu fu a ministeria Bouwkundige Werken e taki a lin a wet di de now ya so na fu 1996, so a de tranga tranga fanowdu fu tyentyi en bika a kon owru. Fu di freida un e memre 170 yari tak' den Sneisi brada nanga sisa fu wi doro na Sranan, den poti wan monumenti na Brassaplein na Nickerie. Munde di psa de den puru a duku fu a monumenti disi èn na wan wrokomakandra fu Suriname Chinese United Association nanga a ambassade fu China dya na ini Sranan. Na wan kado gi a libimakandra fu Nickerie. Owktu a tapu a pren fu lobi, Liefdesplein so bun, den poti wan gym pe yu kan go spiri yu skin di den wrokosani fu en na Sneisi ambassade dya na ini Sranan gi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.